D'ho soñj, petra eo an dra-sen? Un estren-douarad? Un houarnwiz drol hag ur grennamzer? Pe un dudenn ijinet get Jules Verne? Tamm-meurbet. Ur skafandr cheutañ un annie ijinet chetur breton àr-dro 1715. Ya, 1715, da lâret eo blez marv Loeiz Poarzeg. Àr-lerc'h nijal, un wreg krivañ mab-den zo monet idanvour, sur ha ne Marsen. Alexandre Veur en deus splujet ba ur mekanik ijinet get Aristote àr-dro 322 e-raok Jezuz-Krist. Ah ya, dija. Mekanikoù zo bet treset get Konrad Kaiser e 1405 pe get Hans Talhofer e 1439. Hag ivez Leonard Vinci àr-dro 1500, met hiner 'vez mat. Da oe kompren e oe chevrennus bras tout per e oe bar mor hag e chome ur bed ur yer yon d'an dud. A-ved lâret ur wirionez ne ouiemp cheu kaladra a-ziàr ur marek de Bov. Marv eo Pierre-Rémy de Bov àr-dro 1740. Un dra-sen e ouiamp. Gouiet ur am-eus ema bet lakaet ur gaoj àrnezhoñ get René Duguay-Trouin. De Bov e oe get ur rourser brudet aveit emgann Rio de Janeiro e 1711. Ijinet en deue un dra aveit staliañ ha boujal ur ranolioù reve perzh zo bet skrivet get paotr Sant-Malo. Mais ne lamche bout sur e oe ur mem aotrou de Bov. Marsen he dad, marsen he vreur, marsen he genderv, diposubl gouiet. Ne vern. Cheuteu e 1715 ur raktres kanniget de guzul ur morlu ha sinet Chevalier de Bov. Anvet eo machine ou armement pour des plongeurs. Hag ur skafandr modern cheutañ un annie. De Bov en doe treset ha skrivet de betra servije bep tra. Amañ e vez kavet ur perdilhad estank àr ur sort warnwisk, aveit derc'hel mat a-enep d'ur gwask. Hag aze e vez gwelet botoù plom aveit chom er foñs. Met, dreist-holl, un tokarn get diduvelenn aer. Unan a vez digas un aer pompet a rore hag unan arall a vez kas un aer kour. Hag ivez ur valizenn blom veze staget doc'h un den a vez dichen ha distaget a vez pignat a rore. Ne faotet ket ankouaat e oamp e 1715. Neuze e oe modern-tre. Ar re seblant ema beuz avet ur skouerenn avet gobir taolioù ese ba Brest. Ha ne ouiamp ket petra resis zo arruet, met n'eo ket peudrecht. Ur lier kaset get ur roue d'an aotrou de Bov e miz Mezheven 1715 zo arruet betek-omp memes tra. Ur roue e lâras dezhañ e oe dipitet ne oe ket deiz da benn de Bov a gas taolioù ese ha n'helle ket kas argant aveit e souten. Ha ne voe ket klevet komz hag ur raktres àr-lerc'h. Diposubl gouiet penn d'ur paer zo arruet d'ur marek de Bov ha diraktres. Mem ma oe paouez ijinain ur skafandr modern. Resiset vo un akipamant e chemir ar Paris labour. Ha krouet ur skafandroù emren a-fed aer. Ha pelloc'h mem, rak gwiskamantoù ur re ya ba negor vez graet àr ur mem patrom. Gostelch kant vloaz àr-lerc'h, e 1406 e oe bet ijinet get Pierre-Marie Touboulic, un ijinour a Vrest, un iktioandr, ur runtañ mekanik emren a-fet aer. Penchetañ tout ur splujerer oksigen un annie. Ya, brudet eo ur liamm etre ur Vretoned hag ur mor, met kriv eo etre ur Vretoned hag ur bed zo e strad ur mor. Oh, Pelloc'h meump rak gwiskamant ur re ya ba 'n egor 'vez graet àr ur mem patrom. Ya ya.